Haino hai ang phaikha aro waisa norokni bagwi video kwtal tugui. Phaigam norok jotono ani video kwtago. Hinkhai norok nugui tongna ang twma khai tong naidi do paiya sak. Hare Krishna. Hinkhai norok nukkhana chini loge twma wngkha, chwng chana thangmani komola lakchuk, swbo chana thangma se som se twma khe kwlaiwi thangkha. Hinkhai chini loge hai wngmani swbo twmani bagwi wngmani wngkha, chwng je tongmani se jagani aphakjwkmano masa bo som biphaiya hinkhai ba som kwlang thangdi hinkhe bono berai rwma se swbo se som bakla se gam khe phwngjaya hinkhai. Ang bo bono naijakliya, somse lukhlaiwi, somse lukhlaiwi phaiya alkha bakla kogoi se waise som. Moye, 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 moye. Hinkhe chwng bono twma ma khaikha hinba, swkang to sujai nakha, sujai naphang se hek pajakho, chainai mani phle hek som kwpra wngjakho, hinkhai chwng bono sosa ragwi rwkha, sosa ragwi rwi se kisa komigo hek pajak khaino masago sujai phung thangliya, aro manwi add khai phung thangliya, pajak bai pajak khaino macha sikha chwng. Swbo ani video kwcham se do, norok ani channel o hagwi naikha hinkhai ang short video bo rwjak, norok nugwi mangnai thangwi ani channel o hakha hinkhai. Tabuk hinkhai chwng bwrwi rokni sajokmani manwi rok phugwi tonglaio, nail polish. Kok saka hinkhai he kaisa kaisa sajak twi khai hai kai kwlaio. College kwrwi admission bo wngya kho, ma wngya kho ple hinkhai haino tonglaijak phle chwng hostel o aro twma bo khaijak sitai. Haikhe no bwrwi rokni sajoknai manwi sajogwi tonglaijak sigo time pass khaiwi. Phone go video rok ba bwswk ba naisinai haya de ba. Video rok ba naio paio, naio paio, akai ma hai chong sigo last o kai je swbo swbo se phai sigo. Bokhorok rok sagwi se thangbaio. Je swbo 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 naijanai hinkhai ba. Hinkhai norok ani video no nai ta selejak baidi je swbo swbo hingwi kok sanani bagwi to swbo swbo no kisa ma tono sinai rwgo. Ang thunani hingwi rwgo paijak se do light rok off khaiwi swbo se twma wngkha light on khaiwi se nail polish sunani hingwi. Rohogwi se noholaiwi se ajogwi se nail polish sugwi tonglai laio chwng. Muitrwi thangya hinkhai haikhe no ma tonglaijago chwng. Waisago ang je Sukuntala thango hingwi manwi painani, manwi paimani norok je ang video phunukya de ba. Sipungni se tini rok se hujak sigo omo. Hujaya phle yagani se kakya kho hinkhai ba swbono hulaiya kho. Ang to hujaya kho, ang to ani banokjwk rokno se hugrwgwi to nogo. Haino hai mwkhai aro kaisa salwkni se, salwkni ya horokni video se wngkha omo. Coffee swnam laimani phle ang khai coffee swnamjaya kho hinkhai rwngya wngwi tongla phle. Swbo se norokno miya coffee swnam ma khai ang phunukliya tani hinkhai. Mining ma kothok ang hingjagwi se pailaha. Coffee bo kwbangma rwjak, chini bo kwbangma rwjak khaiwi jephung. Haikhe se sajak sigi twma hostel ni joto borok de khangjak sitai nwng coffee hingwi. Ang swnamjaya kho do swboni bagwi siya kho hinkhai tini hinkhai miya hingjakma ba kisa sila haple tini hinkhai simani bagwi swbono tini khe kom khainajak. Coffee no swkang twma ma khaiya hwnba coffee kisa nagwi hinkhai coffee kisa hinkhai no wngo do hinkhai tarpore chini rwgwi swpaikha hinkhai. Twi kutung phung rwmangkha, twi thanda phung rwmangkha. Hinkhe ang hinkhai twi thanda rwjak phle twi thanda rwgwi bono twma hinwi sasinai bini colour change wngya sak haino kiting rwgwi kiting rwgwi ma tongnai. Chwng je tabok cha kwlwgo hinwi hinya de ba swbo phle coffee ni bo kwlwino ma tongnai jotokhon bini twma hingnai tabok harpek ha colour tong de ba ha colour wngya sak. Haikhe no khai ma tongnai phle. Hinkhe bini colour change wngkha hinkhai aro je chwng je twi lukhlaikhe hinkhe smooth khai kwlaiya de ba swbwtwi haikhai wngnani nangnai hinkhai se coffee wngkha phle. Hinkhe bono hinkhe ang video khaijakliya do photo se rwgo. Chini coffee nungnani bagwi ready wngbaikha. Hinkhe chini coffee cup no comment khai sanani ta pok baidi do norok. Chini coffee cup naithokjak no. Bare maya chote maya wnglaijak chini cup. Swbwtwi hai wngkha hinkhai twi kutung nagwi twi kutung nungo rwjanai phle. Twi kutung rwjanaiya cup go rwjanai twi kutung. एक कोने में तो बैठा जब मुझे वो दिखी थी, वो सबसे अलग थी, वो सबसे हसीन। Tabuk hwnkhe chwng sasta DJ night khwlogwi tongo room bisingo. Swbo bo twma light norok nugwi tongkhana, decorate khainai light bai se chwng haikhe wngwi tonglailaio. Tabuk hwnkhe ang mungsa khaijaknai kwrwi ba noga kore wall tongo, wall kaisa swrwgo decorate khaina hwngwi achukjak, bwchajak. Hinkhe swrwgo khum taknai phlai ang, hinkhe norok nai tonglaidi paiyasak. Hinkhe tabuk norokno ang phunuknai, nailaidi, baidi nangjakha, naide naithok, naithokkha hinkhe sabaidi comment khaiwi. Hinkhe tinini video ani aswk jorano wngsinai, norok bai ang next video o malai sinai do. Hinkhe norok chajak laha hinkhe ani video no like khai rwdi, comment khai rwdi, subscribe bo khai rwdi phle. Je subscribe khaijakya rok khai rwdi, hinkhe je khaijak no like khai rwdi phle.